Tangkhamanga o thang athorkha, kaphungli thānkai Calvary li, khayon makhalei Jishuali, iwui vang eina cross li shaoshang. Ili huikhami, ngatangkhami chi, cross li hokathang thāda theichinga. Khamazilala, ashee shoklala, sokhamiwui tui hānglaga thi. Avā athumli kapheomilu, matheithangmeimada kasāna, thinanai tamli seihā sāmi, awui leikashi matakhak-hai. Ili huikhami, ngatangkhami chi, cross li hokathang thāda theichinga. Khamazilala, ashee shoklala, sokhamiwui tui hānglaga thi. Huikhamili ina leishiya, masotmilala masāmara, kazing kashung thang mashimānda, imaleina sochikatra. Ili huikhami, ngatangkhami chi, cross li hokathang thāda theichinga. Khamazilala, ashee shoklala, sokhamiwui tui hānglaga thi. Leikashiya Khristawui mingli shitkasanga imaramnao saikorali salam kasā eina ngasoda, aja ngathorva ithum Jishu Khrista kathiwui maramli machukrumngai. Jishu Khristana kathi shongza chi kathāda vāpaikhala kachi maramli ithum teomeikha machukrumluishitngai. Chili pheisin sāpai khavai eina Bible verse akha pāga, chiya Mark chapter 10 wui verses 32 wui eina hopolaga 34. Athumna Jerusalem shangukida zatlakha, Jishuna athumli rida zata. Chieina sākhangathabingla matakhak haowa, kala shur kazat yaruili ngachee haowa. Jishuna 12 chili hokhuiluishitlaga ali khi shokra kachi tamchithei phokta hānga. Yanglu, ithum Jerusalem shangkida zatli. Chili miwui naomayarali pāngmon akhavābing eina ain kathemabingwui pāngli horsangmida, athumna shaothat khavai khayon mira, kala miyur khangateibingwui pāngli horsangmira. Athumna ali manuishira, machorala mashorara, lichei einala ngaphitra, kala sākathatla sāthatra, kha kathumthangwui thili a ringshokluira. Hi hāngkahai tui hi atam kasāngkha process zanga. Kha ithumna khamataiya shokkahai apam chi kathāda shokmeikhala kaji teomeikha machukrumda, ithumla kathāda Jishu Khristali shura kaji chi phap tāmeida shungasak khavai tui chi ithum machukrumngai. Ara ithumna theichiya, Jishu Khristali shaokathat hi Golgotha kaho apam, Jerusalemwui ayar phaokhawui ayar shong khalei apam akhali sāthatda kaji hi New Testament wui lairikli mathālāk eina kapihaida lei. Golgotha kaho apam hi lairik kapemibingna kapikahai yangakha awui kakhalat hi achālakha Aramaic tuiliva aruikuiwui apam, aruikuiwui tampak dala thei. Kala Latin wui tui einava Calvaria hoi. Chieina Shepshi tuili ithumna shichinda khaleipa hi, chieina khuimaronlaga Calvary da kaphokna. Hi shongfawui eina tālāk machimana da hānga, kajiya Rome wui mibingna, sorkarna phamu kashaobing, khali kashapbing, khango khangui khayonabingli shaokathat atam chitharan shongfali matāla athumli kangyuilaga cross hi apong khanina, akhana hithāda pāng taram tinglaga sāthatda, akhana khangachei athumwui X einala sāthatda lei. Kha athumwui thivāokida khanithang kathumthang shailāk eina khalei chi yaruina kakān katongana theilaga, o, yonakha hiyākha kachot cross phungna mo da theikhuilaga, ngalei chili khayon masākhavaiwui vangna kajila zanga da hānga. Chiwui vang eina athumna sāthatda shongfa khanganaili sāthatna. Chieina hi arui Jishuli sāthat khavai hi yarui pamwui eina tālāk machimana. Ithum shongli hāngsi jiakha, mathāi eina hāngsi jiakha, ithumwui church wui ithum kathukli masāmana. Tangkhulwui church kachiva hi kaphung kachui chui atonli sālaga, rākakānbingna, o, hibing hi, hi ram hiva Vareshila mo, athum Khristali kashurla mo da church mang einala kathei thāda, athum aruiwui apam hi zakkashi kala makaphā kasābingli shaothat khavai apamna. Chili Jishu Khrista shaothat kahaina. Jishuli shaokathatwui kasāngkha process chili khamataiya apam kathum chi ithum machukrumngai yaring thorva. Apam kathum chieina ithum teokha phap tāmeira. Jishu Khristana, ithumna Bible hi kapā, New Testament kapā tharan, Jishu Khristana khanaowa sākhangathabingli ngasokpam hi awui shim ato kali da kapihaida lei. Apam chi kachichangkhala da kaphā tharan, kaikhana khangateida hānga, kachungkhameina hi achālakha Davidli chitsan khavai chikhur apam chiwui nganaili khaleiya, Jerusalemli khalei shim akhawui ka atona kaji chi kapihaida lei. Chieina hi Vareshibingna khokharumma khare, khorum khare apamla ngasāida da khui kajiya, chi apam chili athum rāda samphangda masot khamila leisāida da khui. Kala hili Jishu Khristana sākhangathabingli ara akhanaowa awui kathi shongza zatura kaji Prohowui phākachizat da ithumna hoda khaleiya, athum ngarumda phāchizat kakhui hi chiwui ka chili khuiya da hānga. Chithang chi athum pamrum thanghon phazā mahungda leilakha, kala chithāda pamda leilakha table li pammānda Jishuna ali khipāna yorzārakhala, khipāna ali betray sārakhala kajiwui maramli mathinglāk eina hāngshoka. Chi ithumna gospel bingli samphang papam. Kakhaneli ana chili hāngva, ana tengkot chi khuilaga, hi iwui ashiwui amhāna da athumli mimang kahai tarākha theira chi, china kachitheiva a hi kathāda vāthira, yaruiwui vang a shitāra, awui mirin chikatra kaji hi ana rida chili tharchāri eina athumli tamchitheihaisai. Chieina ana ithumbingli, athumwui sākhangathabingli, chithang sākhangathabingli hi, i marāranglakha eina tangda nathumna manglu, sāchinglu jina. Chiwui vang aja ithumna hi Prohowui phākachizat da sāda khalei chi, Jishu Khristana awui kathi apamli mavāranglakha khanaowa sāda sākhangathabingli tamchithei kahaiwui shongza chi ithumna yunda khaleina. Saikorana kachitheiva arui hāngda khaleiya apam hi Vareshiwui thotchanli shokkahai kala sāda khalei ana hithālo da ningmi kahai yangakha matailāk kahai apam akhana kaji theikhui. Kakhaneli Bible li ithumna samphang hi, athum chili Prohowui phākachizat chi khuichamhailaga, phazāchamhailaga, khamui shairum, Drakhā theiram mangrumhailaga athumna seihā sākhavai apam, jiakha Gethsemane kaho apam chili vāhaowa. Gethsemane apam hi athum sākhangathabingla kathar apam maningmana da hānga, kaja athum hili ridala vālaga seihā sākahai apamna da hānga. Hili vākashung tharan Jishu Khristawui manglā hi chothaowa da hānga. Awui manglā chothaoda ana, I khanang haira, athumli, athum sākhangatha hākhui kahai kathum chieina tangda haihailaga ana khamameilaga seihā sāi. Chili ana thuklāk kahai seihā kasāva, Avā, sāpaiakha iwui tengkot hi khuimihaolu da poi. Kha thālala, Varewui nao akha sāda ana shokkida khalei chi theitheilaga mission chiwui vang kharā sāhaoda ana khi hāng, thālala Ishāvā nawui ning eina vailu da hāngda. Jishuna hi kachitheiva, ana okathuili kharā hiva, mikumowui vang awui krush chi phunglaga ngatangkhavai kharāna chi amayāda rāhaoda, Avā nawui ning eina vailu da hāmsanghaowa. Chiwui eina pholaga sākhangathabing hi mathang mathangli naothāhao. Ali naothāhao. Kha leilakha, ali yorkazā Judas Iscariotna rālaga, leikashi sāriklaga, Ojā da ali rāmayu khaninglakha, yor yangkashi pāngli yorzāhao, yorsanghao. Ithumna thei, kaikhana hānga, kapima kaikha, lairik kapima kaikhana hānga. Leikashi makazanga shimlāk kahai tui chi ningshirlu ji. Hili hikathāli eide da hānga. Jishuli khangateina mayorzāmana, awui nganailāk eina zatkhangarumma Judasna yorkazāna. I pastor akha sāda ina sāyanglakha, iwui experience lila, marakhali pastor ithumli, ithumwui ministry li hapkhakhano hi kathā eina marāmana. Iwui nganaimeikap kaja pamrumda, chara tārumda, khanangrumda khalei tikana eina kashok atam ngavai. Kha chi, marakhaliva a maningsāmana, ili Varivarana thukmeida ningshirda, iwui shitkasang thukmeikhavaiya, shikachin atamna ngasāsā chi. Chieina, Jishu Khristali chithā, chithang hon, athumna, Gethsemane apam chili, sākhangathabing ngachaiwui eina, leishi reklaga, mayu reklaga, yangkashi pāngna horsangkahaiwui, matakhak kahai ot chi rāshoka. Chiwui eina ara sākhangathabing eina Jishu Khrista hi ngapakchang ngapakthuihao. Peterna khanurli shurlala a thei matheingasak lengthumana. Awui sākhangathana chi a matheingasak lengthumana. Chiwui kakhalatva sākhangathabing hi chayang eina thuihaowa khangachee eina. Ara chiwui eina khuiphunglaga, court li thānunglaga, ali ngahānran katonga ngahānlaga, awui lastly naomeikapta ali sāthatpaira da Pilatena hukum mikahai thili, a hi chiwui eina ara apamli Golgotha kaho atang hāngkahai, arukui tampak, arukuiwui apam chili ali thanvāhao. Chili, ara chili, chiwui awui court wui eina chi vākashung apam chili khipākha mashurmana. Ithumna phaningpai, Jishuna kazat apam kachida, katei thangva sākhangatha kathum shur, phangā shur, 12 shur, mangapaklākla shurina. Chithangva, Jishuna khavā chi, ana phungda khalei cross chi maningla khipākha mashurmana. Khipākha shurkhavai maleisāmana. Amei, ina nali thirumra kaji Peter eina tangda awui khanukli, amei da mavaoshok lenglala naothāhao. Ana ngavāda khalei cross chi maningla awui vang khipākha shurkhavai maleisāthumana. Mi tarākhana, achon thang Palm Sunday thang hon, ali Hosanna, Prohowui mingli kharā awunga mahaimeiranu da khaleiya mi tarākhala zangda leira. Katongana khanukli ana phungzatda khalei, ana shairanda shokda khalei, akuili ashee longtāda khalei chi yanglaga katongana khipānakha ali khangachonwui tui mahāngthuwa. Chitharan ithum phaningkhuisa. Hi ithumna phungki kaji cross chi Jishu Khristana phungmikahaina. Na ina chara tāki kaji, shairanda shokki kaji, khanangki kaji saikora chi, ana Jerusalemwui hangvawui pam eina thuikahai chi Golgotha vāshungda chiwui cross chi phunglaga vākahaina. Ina verse, laa verse akhamang sāki, akha khanimang, hili ithum machukyangsa. Laa kapimina kapikahai khokharum laali kazang 215 china, Iwui ningli hi machukmamānlaga leishilāk eina phaningkhui ithum akhashi sārumngai. Jishumangna krus phungrala okthui mazanglākla, mi kachivawui krus leiser ila iwui krus lei. Tekhamatei sinā kuihon oring khalui zimik, kazingraona tangarokta ili thānkamira. Jishuna akuili kushatwui kuihon ngahonlaga, cross kharikta chi phunglaga vākahai chi, iva, ina phungki kaji kushat kuihon maphungla, Jishuwui pamli vāshung thangwon, iva sināwui kuihon ngahonra, chiwui vang eina ana kushatwui kuihon chi ngahonmikahaina. Ana ashee tāmikahai chi iwui shairanra ana phungmikahai kho. Chieina ara ina iwui mirin ngatangkhuikahai vang ina khi sāra, i Jishuwui vang krus phungphungra. Paulna kahāng thāda, Jishuli kathei hi iwui ningkachāngna. Awui krus phungkhangarum hi iwui ringkaphāna, chithāda mi kachivawui krus lei kaji hi Vareshinao ithum mamalaipaimana. Ithum chithāda ana zatda khalei cross Golgotha vāshungda zatkahai shongza hi, ina hithāda maram kathum eina hāngngai. Ana zatkahai shongza hiva khi shongza khala jiakha leikashiwui shongzana. Leikashiwui vang eina thimi khavai decision khuilaga apam chi vāshungda ana zatkahai shongzana. Chithākhamei eina ithumna Jishuli thishurra jilaga, wuklungli Jishuli leikashi maleiakha i mashurarmara. Kakhaneli Jishu Khristawui shongza hi kachikatwui shongzana. Mi saikorawui vang iwui phasā, iwui ashee chikatkahaina da chikat khamiwui vang eina, kathili mangachila ana apam chi vāshungda zatkahaiwui shongza kho. Gethsemane yāmguili khuktida seihā kasā tharan awui khavaili asheewui shairanra shoka da hānga. Chieina ana zatda khalei shongza vāshungda, khiwui shongza khala jiakha a chikat khamiwui shongzana. Ina Jishu Khristali thishurra jilaga, i machikatakha mashurarmara. I Bible themmeida, i hi theida, iva chi leiya da iwui wuklungli kachikat wuklung mazangakha khipānakha Jishuwui sākhangathum masārarmara. Kakathumali, Jishuna vākahai shongza hiva mirin hamkasang kala mikasang commitment wui shongzana. Aja ithumwui atam hili mi kaikhana Bible katamnaobingwui einala chānsam sāngai. I Varivarāwui tui tamra da tamkhui, Varivarāwui tui pāthei, Varivarāwui tui chi tarākha thei kha, awui wuklungli Varivarāli misangkahai wuklung makhaleithuwui vang eina kachot kharā tharan sinung haoda. Kharit kharā tharanva amaphung machikat lengthuda, commitment maleithuda. Chieina i Jishu Khristawui ningtong rao kasāra jiakha i commitment khaleiya pastor, shitkasanga mi akha ngasāphalungra. Chieina ana awui zatda khaleiya mirin a Jishu Khristana Gethsemanewui eina haophoklaga kathi Golgotha vāshungda zatda khalei shongza chi phaningkhaung tharanva manglā ringkazatta akhana yunphalungki kachiwui pheichonna. Hina iwui mirinli sāngmei. Gethsemane eina Golgothawui katā china iwui mirinli sāngmei chi kakhalatva ina hāngngaipava, iwui kapharāwui eina polo kathi eina tangdawui shongza ana kupsangmi kahaina. Kala ana vāda khaleiya shongza hi, hina ana phungda khaleiya cross hi, ina morei sākahai chili chuimeikar haoda, iwui morei chak khalei sālala china sāphinshapwui maramva ana phungmihai cross hina chuimeikara. Kakathumali, ana Golgotha vāshungda zatkahai chiwui manga eina iwui kazingramwui shongfa khamong shomihaowa. Chi iwui ringphāmeikap kaja. Pastor sāda ina pulpit li nganinglaga yaonaoli pao hākashok china iwui achievement maningmana kha, Jishu Khristana cross vāshungda, awui Golgotha vāshungda ana chikatmi kahai chi manga eina iwui kazingramwui shongfa chi i mashālāk eina zangkhavai khamong shomihaira, chivang i ringphāi. Hi Vareshi ithumwui ringphāmeikap kaji, kachihānna. Chieina, ithum saikora aring ngathor, Good Friday hi khamayonwui kakhalatva, ithum Jishu thihaowa jida khararchan chi pālaga thākahai Vareshi mangasāila, khipāwui vang thi, khiwui vang thi, ana ringshoklaga ili kaji chi, i theishingkhuilaga, o, iwui vangla mo da, awui pheichon, ana zatkahaiwui pheichon yunkashap Vareshi akha sākhavai commitment kakhuiwui Good Friday ngasāngasakngai. Ithum khanaoli hānghaiva, Jishu Khristana okathuili kharā hiva thimikhavai kharāna. Thikhavai kharāna. Mayāda kharāna. A katang makhavai kharinga chi awuili leisai. Ithumva ringkhavai kharāna. Kha ithum kathi shongzali zanghaowa. Chieina katang makhavai mirin chi ringga jiakha Jishu Khristawui thikhami chili ila zanglaga iwui mirin hi, iwui moreiwui nature asakva katonga chi zangkahai tharan i Jishuwui, ana khayuiyawui apam vāshungda, kazingramwui pheikar khuikhavaiwui cross li ana yuikhuikahai chili, ila vāshungkashap tharanva iwui mirin hi hili matangmana, aja ina miwui yuishat yangshat, mina ili khamashat, mina ili Vareshibing rekakharek tarākha leisālala, iwui kazingram, Stephenna yangkālaga, kazingram khamong shokahai kathei thāda, ithumwui vang Jishuna shomihaira kaji mamalaiyasa da, nathum saikorali iwui wuklung eina ngasoda, ngathor kashi message eina ngasoda chikat khangaina. Nathum saikorali Varivarana somida, 2020 wui Good Friday hi ithum katonga kachihān kathar samkaphang, Jishu Khristali pheichon yunglaga kharinwui tuingashit kakhuiya zimiksho ngasāsa. Amen. Nazarethwui Jishu ana leikashi matakhak Morei kaphung ikathāli kayākha leishimihai. O kayākha matakhak imasot chikache.